Оппозиционер Немцов Борис вейтинарг мила ву хаьа Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимирна аьлла тӀечӀагӀдина Кремлан пресс-секретаро Песков Дмитрийс. Карарчу беттан 10-чохь адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан декъахошца шен хиллачу цхьаьнакхетарехь Путина ша дӀахьедина цунах лаьцна аьлла хаийтина журналисташца къамел деш Песковс. ТӀедогӀучу еарин дийнахь 17-чохь кхайкхийначу президентан пресс-конференцехь цуьнга шек хатта аьлла кхин совдаьккхина Немцов верах ца дийцина пресс-секретаро. Хьалхо Путина масийтта хьахийра Немцов вийначарна таӀзар дина аьлла, амма дуьххьара ду цо иза вейтинчух олуш. Дагестанера вахархо Кардашев Алексей бакъо йоцуш сацийна, цул тӀаьхьа тӀепаза варна бехке вина тахана Гуьмсерчу кхело Росгвардин хилла ши белхахо Абдурашидов Бекхан а, Дукаев Аслан а. Арахьа тӀаккха кхо шой, ах шой хенаш кхайкхийна царна. Бакъоларъярхоша кӀеда лерина царна дина таӀзар. Карладоккху, Хасуюртара аптекахо Кардашев Алексей 2017-чу шарахь вайра. Иза къайлаха наркотикаш юхкуш ву аьлла хетта лаьцна хиллера Нохчийчуьрчу полисхоша. Полицин ялх белхахо вара, царех виъ шена вевзира, цара Соьлжа-ГӀалара Хасуюрт вигира, ткъа цигара Гуьмсерчу полицин декъе аьлла тоьшалла динера Соьлжа-ГӀаларчу такси лелорхочо Омаров Сайд-Мухьаммада. Амма тӀаьхьо хийцира ша дина хилла мукӀарло, шена тӀеийцира цо зулам. Бутт герга хьалха 9 шо набахтехь такха кхачийра Омаровна Кардашев верна. Кардашевн нанас Якубова Цилис гӀо дехна Ӏазапна дуьхьало яран комитете, уьш реза бац кхелахойн таӀзар кӀеда хиларна. ТӀейогӀучу хенахь лакхарчу кхеле латкъам бан дагахь бу бакъоларъярхой. Юьхьанцарчу классашкахь хьиджаб ехкар конституцица догӀуш дац аьлла, хьалхо бина сацам юхабаьккхина Австрин конституцин кхело. Дехкар кхочуш ца динчу дайшна-наношна 440 евро гӀуда дар тӀедожийна. Австрин Ӏедалхоша билгалдаьккхира, и барам хьажийнера шаьш бусулбачийн зудабераш дискриминацех Ӏалашдархьама аьлла. Карарчу шеран дечкен баттахь Австрерчу бусулбачийн юкъаралло латкъам бинера пачхьалкхан конституцин кхеле юьхьанцарчу классашкахь хьиджаб лелор ца магарна дуьхьал.